Вай ма хаьа, 2004-чу шарахь хьалхара вай шина талахь, Делан мостагӀий, Делан жӀаьлеш, вай летачу хенахь, вай халкъана хӀетте Дала декъала войла, Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад Ӏазиз, Дала доккха дойла. Именно нохчийн къам вовшахтоьхна, нохчийн къомера, ша а даьлла, кхин цкъа бовза а бовзуш, церан лаам, хьажа а хьо церан ладугӀуш а, вовшахкхетта. Эцу хенахь дуьйна даха, Дела реза хила, вай мехкан дас Рамзан Ӏазиз, хьабоккхуш некъ бу, шар а, кхетийна хьаца хӀумаш буш, вовшахкхетийна цепочки а, меттах баьллина хьа сразу нохчийн къам Европе, массо а, дуьнен тӀера а, нохчий, именно цхьа даржехь хила везаш вац, я цхьа цӀе хила езаш яц. Шен къомаца бала а болуш а, шен къоман тӀехӀоьттинарг а, шена тӀехӀоьттина санна а, и дагца къобал а деш волу стаг Ӏакъуб, царна даг ло, тахана вайн ма хаьара, вайн хӀинца цхьа Ӏаш, цхьа ши кӀира даьлча хила езаш выбораш ю, йоккха пачхьалкхан паччахь. ТӀаккха вай хӀинца волу вайн пачхьалкхан паччахь Владимир Владимирович Путин, цуьнца хоттаделла вай нохчийн къоман, вайн ма хаьара, дукха хӀума ду. Не забудь подписаться на наш канал ЧП Чечня. Будь в курсе новых новостей.